Тахана вайна 26-гӀа июнь бутт бу, 2022-гӀа шо. Шуьца ву Орци Аслан на канале, канал Реалити тӀехь. Марша догӀийла ша дерша. Итак, дуьйна, дика хан яра ас стрим еза вай ечинга хьаьжча. Марша догӀийла ша дерш. Так, вай. ХӀара настроить йийр ю. Так, дуьйна. Марша догӀийла юха тӀаккха шавега. Вон тахана массаьрга Исаак Шмулевич, Элси Нохчи, Ури, Довиле, Наварро, Джохар Дудаев, ша верга затакфиренный нохчи, ша верга марша вогӀийла, марша догӀийла ша дерша. Тахана вай стрим дӀагӀур ю вай нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь кӀирнах цкъа мукъана ян езаш ю хӀара. Дала мукъ лахь. Дала беркате бийр бу-кх вай болх, Дала мукъ лахь. Марша вогӀийла, Аслан, хо, ва алайкум ассалам, ша верга марша вогӀийла. Итак, комментареш юьйцур ю вай, Аслан, фото отличное. Фото, бакъдерг дийча, там кхин ду иза. Вырезать вина ву со цу тӀехь, гӀелвелла, иштта лаьтташ волуш. Для прикола аьлла, иштта даьккхина сурт дуй. ТӀаккха уже Путинна тӀе вилла веза иштта, иштта аьлла. Рабочая фотка, рабочая, да. Баркалла. Затакфирено почему, усы не почему, кепка почему, почему очки, да. Аслан, ты это назло такфиристам? Нет, не назло, абсолютно, абсолютно. Я их уже не замечаю. Сейчас уже такфиристов не осталось. Сейчас все демократы, друзья. Нету уже больше. Это меня выводили они за то, что я демократ, из религии заводили. Эй, нохчийн мотт дуьйцуш ма ду вай тахана. Комментарий, гӀаьскхи маттахь хилла дела, гӀаьскхи маттахь дуьйцу ас. ХӀинца бисам бац такфирш еш берш. ХӀинца ша верга демократ ву, хӀинца слава Украине ду, хӀинца кест Господи благослови Америку эр ду. Цхьа а проблема яц. Иза-м дика дара аьлча, нах кхета болабелча дика дара. Со дин чуьра ара воккху, со дин чоь воккху, шайна ма-тов леладан бакъо йолуш бу уьш. Амма цхьа а я йовха яц, я шийла яц вайна, я цара ара ваьккхича, я цара чоь ваьккхича. Но хӀинца ша верга демократ ву, цундела царна хӀуьттаренна бохуш вац, уже оппонентов не осталось, не осталось. Афганистане цхьанна дӀаваха ца лаьа, Афганистане кхоьллина йолу бусалба пачхьалкх цара юьйцуш йолу, иза цхьанна кхолла ца лаьа, цхьацца верг хир ву и кхолла лууш. Ну, Афганистане ван кхолла ца лаьа цунна, Европе хиъна кхолла лаьа. Цундела иштта лицемерш олу цу нахах. Цундела, короче говоря, доцца аьлча, такфиристаш бисам бац. Такфиристаш бисам бац. Цхьацца болчарна бакъдерг дийцича, шаьш хӀун дуьйцу ца хаьа, суна, со ца хетара, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш нах бу теша аьлла, тӀаккха хӀинца вайн доступ ма юй, хьераваьлларг, сегӀверг, чекхверг, галваьлларг, хьанна а доступ ю интернет хьайиллина, дӀадийцича долуш. ТӀаккха цхьацца берш крючок тӀехь бу лелаберш, давай чухоьхкуш, цхьацца берш шаьш хӀун леладо ца хууш бу иштта. Цундела иштта хьал ду-кх доцца аьлча. Кхетарг хир бу, кхетчарна, вай задача, вайна хӀоттийна йолу задача, иза вай цӀа нах ца байитари, вай нохчийн къоман бакъонаш йохаялари, вайна тӀехь 300 эзар саг вийначарна тӀехь кхел хӀоттаяй, вай мохк мукъабалари, вай бакъонаш йохаялар дуй. Цундела оцу цель тӀе вай доьлхуш ду, цу тӀера вай галдойла а дац, галдовла вай кхин бахьана дац, цхьа, ша верга а кхета а кхетта, вай цхьаъш дуй кхетча, чӀогӀа дика а хир дара. Вайна юкъера агенташ дӀа а йохуш, вайна юкъера боьха хӀуманаш дӀа а йохуш, кхунах бизнес йина, Ичкерих, нохчийн къоман хьацарагӀий, нохчийн къоман цӀийгӀий, бизнесийн, годами оцу тӀемалошна дӀахьоьжуш долу ахча а дууш, я цкъа цхьана тӀом боккхуш, цхьана чукхуьйсуш, Дагестанан гӀо дан даха деза вай, я хӀун аьлла динарг Сири даха деза вай, я хӀинца Украина йолийна, Украине. Украина ма бакъдерг дийцича вай гӀо дан деза. Иза Сири яц, иза Дагестане вахар дац иза. Дагестане вахар ма цхьа оправдание яра цу хӀуманна. Сири вахар яцара цхьа оправдание. Хьайн хьуьнхахь Ӏаш, хьайн тӀемало болуш. Сири вахана цигахь тӀом бан. Сири, вай хьуьнхара тӀемалой ара а бохуш, хьан сиха а бохуш, гӀаьскхи Ӏедало гӀо а деш, Турций, Сири де баьхна, вайн меттигаш а хаьа. Цундела вай цхьа кхета деза-кх вай. Селхана оцу сайн цхьана гергара стаг царна иштта къамел деш, дуьйцуш, объяснять деш, кхето гӀерташ, волуш дуьйцуш, иштта ваххабист олу ахь, ваххабист олу ахь, иза важа, ваххабист аьлча, хӀинца суна хьо ца вовзаре, хьо сан гергара вацаре. Сан мостагӀа хир вара кхо боху цо соьга. Оккхал ваххабист определённо вай юьйцург группа лиц ю, шен религиозный цхьа взглядаш йолуш. Цунах гӀаьскхаша аьлла, хьа аьлла, ваххабист олу тӀаккха. Ша массарел а чӀогӀа бусалба ву бохуш, саг дийца волавелча, иза галваьлла саг ву. ХӀунда аьлча Дала ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах аьлла, Дела шахада далича, Дела цӀе йоккхуш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, далича цул тӀаьхьа хьо бусалба лалуш ву. Цул тӀаьхьа тӀедиллина фарзнаш ду вайна, амма и фарзнаш тӀекхачале хьо уже бусалба лалуш ву. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина цхьаммо, со бусалба вуй, суна хӀара хетий, хьо бусалба ваций, хьан маж яций, хьан хӀун аьлла динарг даций бохуш къамел деш хилча. Иза нах бекъар ду, иза зулам ду, кхета мегар ду, хӀинца мукъан дуй, хӀинца мукъан кхета мегар ду. Ну, кхеташ бохуш бу, Дала мукъалахь кхетар бу аьлла хета-кх суна, Дала мукъалахь. Главное, вай кхета а кхетта, вай нохчийн къам, вай конституци тӀе а дирзина. Вай шаркъан дуьхьал дац, вай бусалба нах ду, вай шаркъан дуьхьал хила йиш яц, селхана сайн гергара кӀантана ас объяснять деш. Вай хӀинца кху Европехь вайн луъучу агӀор вайга дин леладойту. Хьайна луъучу агӀор дин лелади, нахана бале хьо ца вийлачарна. Хьоьга цхьаммо бохуш хӀума ма дац. Аса гӀаскхаш вайн, вай-м нах бууш нах дац, вай бераш дууш нах дац, вайна ма хаьа вай доций, амма йоккха пачхьалкх ю, уггар боьха йолуш йоккха пачхьалкх вай иштта ду бохуш представлять деш хилча. ТӀаккха вай иштта представлять деш хилча, вай цхьа дуьхьало ян еза цунна. ХӀа, дӀаяккха, иза-м хьо бохуш Ӏийча, Ӏовдал стеган позици ю иза, нийса позици яц. Вай, вайн тӀехь беш болх буй, вай цу балхана дуьхьал латта деза. Не обязательно автоматца латта веза. Автоматца лаьтташ берш лаьттана вай. И лаьттанаш бац хӀинца къамелаш деш буьйлабелларш. ТӀемаш бинарш гуш бац. Да, ву цхьацца юкъа вахана буьйна топ кхоьссина, буьйна герз доьллина цхьа цунна. Именно и тӀемаш беш, и хало лайнаш дӀакхехьаш, уьш практически хезаш бац, гуш бац. Уьш уголовный делаш дина, уьш баккхий хилла, къанбелла уьш цхьацца берш. Царна тӀехь уголовный делаш ю, уьш бихкана лалуш бу. Вай конституци юй хууш, вай демократически, аса гергара кӀанте боху ас хӀинца, хьажа боху ас кхузахь хьоьга, кхузара полицино, хьоьга Ӏедало леладойту-кх хьайн дин, хьайн луъучу агӀор леладойту, леладойту. ТӀаккха хьо кхуза хьа а веана, кхузахь хьайна позитив йоккхуш, хьайна гражданство йоккхуш, хьайна кхузахь ваха, хьайна бакъо ло ахь, оцу къоман хӀунда ца ло ахь? Цу къомо и хьуна и бакъо, ахь и цу къоман бакъо лахь, вай нохчийн къам маьрша далахь, вай правовой основа йолуш, вай пачхьалкх дӀахӀоттахь, хьан арми хир ю, хьан спецслужбаш хир ю, хьан полици хир ю. Хьан нохчийн мотт буьйцуш, хьан Ӏадаташ, хьан гӀиллакхаш дойуш, ша болу нах, хьан Ӏилма долу нах хир бу, динца долу. ТӀаккха цара хьоьга мел паргӀат леладойтур ду хьайн дин. ТӀаккха он задумался, да, нийса боху ахь боху цо. Иштта и ду вай бохург. А кхин дӀаегга агенташий, хьал Ӏовдал нахий, шаьш хӀун леладо ца хууш болу нахий, ТӀаккха цхьа яхь хьа йолуш, шайн цхьа старый гришкиш йолуш, хьал нах сдавать бини, цу юкъера аравала. Сдавать беш хьабаьхкина нах ма буй кхузахь, поименно вайн бовза а бу уьш. Ахчанаш лечкъадина, цу тӀемалошна дӀадоуьйтуш долу ахчанаш, цу тӀемалошна дала дезаш долу ахча, и дӀа ца кхочуш, уьш диъна нах бу кхузахь, поименно уьш а бовза вайн. Даже суммаш-м хаьа цхьацца болчара хьаийна йолу. Ахь цхьа а яц ца йитча, дальше шайн бехаш бу уьш. Иза ма хан-зама хилахь, цунах заявление луш саг хилахь, пачхьалкхано, вай къомо, вай правоохранительный системано къастийр ду и хӀума. Ну, тахана вай цхьана харш нийса новкъа тӀе а дойла, дӀадаха дезаш ду-кх вай. Дала мукъалахь, кху тӀе даьлла а ду и, дуьйцуш а ду и, дукха нах тийсаш бацара, хӀинца ша верг а переобуваться деш ву, цхьацца хӀуманах кхетта вогӀуш а ву. Дала мукъалахь, вайна цхьа а новкъа а ца гӀийта цара переобуваться дар. Наоборот, уьш кхетча дика ду. Цхьа жиммал кийрахь яхь ерг, цхьа жиммал шегахь доьналла дерг, цо признать дийр ду и ша нийса вацара аьлла. ХӀунда аьлча къонахалла ю и саго ша харц вара аьлла признать дар. А и йоцуш верг, цо и дийр дац. Ну, вайна ма сам процесс дуй, главное, чтоб тема двигалась дуй, чтобы вай маьрша дойлчарний, гӀаьскхий, муьжгий. Ю, селхана ас ваххабист эла, цо бо ай ваххабист аьлла иштта новкъа догӀур дара, хӀунда, минадина керста нахана, вай дуьхьал лаьтташ, иштта нахана, иштта ваххабист аьлча иза важа. Йо, ас боцуьнга вай керста нах аьлла, а гой хьуна, ша верг а муьжгий керста ма бац, уьш даже керста ма бац, уьш даже вообще цхьанна динца бохуш ма бац. ТӀаккха ас ша верг а керста аьллачу хенахь, массаьрца тӀом кхайкхабеш ма хуьлу вай. Иштта дан мегар ма дац, тӀаккха кхана лаа ма ца лаьа, я вайна луур дацара. Вай Ӏаш, вай пачхьалкхе Ӏаш долуш, цхьа жима пачхьалкх, цхьа жима къам хьийзеш далахь, цуьнга мел чӀогӀа харцо йийца, и мел чӀогӀа нийса далахь и къам. Цу къомо, короче, ша хьийзеш берш, шу нохчий, шу и санна берш ду аьлча, вай цу нахана гӀо дийр дарий? Кхана лам вайна бале бойр ма бу уьш, де а дийр дац. ТӀаккха и цунах кхета ма дийзи вай. Керста баха а ца оьшу, религиозный тӀом бац вай болийнарг. ХӀара национально-освободительная война ду, вай бусалба нах долу эзар шо ду. Ну, иштта яккхий процесс кхеташ бу, главное, нах кхеташ бу, кхета буьйлабелла. Вай задача и ю-кх. Дала мукъалахь, диканиг хир ду. Так, друзья, шу комментарий юьйшур ю вай. Так, Вардас Поварда, всем привет. Вардас, приветствую. Вардас, я заказал, по-русски скажу, я заказал ваш литовский флаг. Его вот здесь сзади у меня не хватает. После того, что Литва запретила транзит фашистских грузов через свою территорию до Кёнигсберга, или ныне Калининграда, на самом деле, литовский флаг должен был висеть вот сразу после ичкерийского флага. Вот здесь он должен был висеть. Это моя ошибка. Потому что литовцы — это самые верные, без каких-то либо проявлений, таких публичных проявлений, самые верные и надежные друзья чеченцев на протяжении с первых дней становления чеченского государства. И не народ, в принципе, а как само государство. За это низкий поклон и большая благодарность всем литовцам. Флаг заказал, скоро будет висеть рядом с израильским флагом, повесим литовский. Слава Литве! Так. Так, так, так. Сейчас меня заблокировали в чате на конференции за то, что написал: «Путин гибня, бурлачо всех видов, усохните в хлеву три раза». Ну, ты, наверное, ты их имел в виду. Наверное, поэтому тебя забанили, Ури. Саша Вениаминов. Ассаламу алейкум, Асан. Почему тебя сегодня не было на пресс-конференции в Страсбурге? Вы или пока врозь? Саша Вениаминов, меня никто не звал ни на какую конференцию. Я не знал, какая программа в этой конференции. Я знаю, что люди, которые представляли эту конференцию, Неосновательно или из их окружения люди, и даже те, кто сидели там, я всё не смотрел, так, глянул краем глаза, провоцировали меня, распускали ложь обо мне, материли. Ну, приехать духа не хватило некоторым, никому не хватило пока этим хейтерам моим приехать духа. Но я не понимаю просто, о чём там было, кто там был, и как бы мне там не место. Люди занимаются какими-то своими делами, ну, пусть занимаются. Так, чеченского языка не знаю, но поставить лайк Аслану — дело святое. Ичкерия будет свободна. Привет из Калмыкии. Гулян, привет, Калмыкия. Опять же, Калмыкия, калмыки — это отдельная тема моих студенческих лет и воспоминаний. Огромная благодарность Калмыкии. Привет, Калмыкия. Так, слава Ичкерии, героям слава, Вардас. Вай кортош чуьра сирхонаш, вай доьзал ларъе еза вай. Так, валлахӀи, в блок кинули. Да, это верно. Путин гибня всех видов, усохните в хлеву, бурлачьё. Так, так. Лаба Свера. Довеле, вас тоже, вас очень рад приветствовать. Аслан, спасибо за вашу работу. СТГ, баркал. Ребят, у меня на чеченском языке сегодня стрим, потому что меня смотрят люди, которые не знают русского языка. Поэтому я буду говорить сегодня, извините, буду говорить на чеченском языке, потому что стрим на чеченском. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, Аслан Джамлейл. Сегодня собираются выбрать Ичкерии, ну, это будет, это ничего не значит, абсолютно. Мне это как-то от этого ни холодно, ни жарко. Я не знаю вообще, о чём речь. Аслан, честь литовскому флагу висеть у вас. Довели, это для меня большая честь. Это моё упущение, что он не висит сразу рядом с ичкерийским с первых же дней. Это моё упущение. Это будет исправлено. Уже в процессе исправления. Эццахь цхьа къе нах бар конференци, и аш гира шуна. Так, ладно. Буьтур вай и нах. Нийса лоь, Аслан, кехат даккхалц хӀара Европехь дерриг куфар дала мегаш хуьлу-кх вайн, вайн нахана. Социал схьа ца оьцуш, дуьхьал ваьлла, стаг а, зуда а ца го. Ойла ян езаш хьал ду. Дера ду-кх, Исак, иман бакъ ду. Исак Орца. Исак Орца. Хьо орцо йогӀун вац ца вона. Орца вайнаг ма ву. Аслан, флаг Литвы будет дополнять галерею флагов свободных народов. Да, друзей Ичкерии. Я мусульманин с рождения, никто у меня это не отнимет. Никто, Саша Вениаминов, у тебя не собирается это даже отнимать. Это как если ара ваьлла хьан вогӀуш, там, сох ма латалаш, сох ма латалаш бохуш вогӀуш верг санна. Цхьа а лата ваьчча ма вац вайх. Так, предстоит много-много работы. Мы будем светское развитое государство, или если мы дадим слабину, то будем в лужайке на базаре с длинными бородами. Аслан Лорс, вай Ичкери ду даьвина, ай сан некъ ма баций, сайгара бохуш цхьа хӀума дац. Специально со цхьа а хьаькам воцу дела, сан карахь цхьа а хӀума хилла а ца хилла дела, я сайна карахь эша а ца оьшу дела, аса сайгара бохуш хӀума дац. Аса вай хьалха хьалабевллачу нехан, церан некъ бу, ду даьвина бохург суна нийса хета, тӀаьхьало йолуш хета, бух болуш а хета. Цул тӀаьхьа Ильяс Ахмадовс йина йолу концепция, единственный выход хета суна. И концепция дуккха а моменташца хийца а мегар ду, и дуккха а цхьацца хӀумаш хийца а делла цул тӀаьхьа. Амма и концепция, иза и выход ю цхьаъ вайн, протекторат ду, вайн цхьа спонсор а ваьлла, цо вайн гӀо дийр долуш. Цундела вай цхьа, собар делаш, комментарий. Цхьаннига вай цхьа бохуш, ХӀума дац, вайгара цхьа придумывать деш и дац. Вай ойла иштта, ойлам олу вай. Вай пачхьалкх дӀахӀоттае, вайна цу чохь еха мажош еш лелийта, еха мажош йоцуш берш лелийта, шайна луъург цига вагӀийта, маьрша нохчийн къам, къоман юкъахь, нохчийн культури, нохчийн Ӏадат олу-кх вай, и Ӏадатий, низамий олу вай. Низам боху Ӏарбо маттахь ду, и закон боху. Ӏадат боху нохчийн маттахь ду закон. Цхьа дош ду и. АллахӀа а, Дела а бохуш дерг санна, цхьа дош ду и. Бог, закон, низам, Ӏадат цхьаъ ду. Цундела вай низамца, вай дагӀа, вайн пачхьалкх еза. Вай пачхьалкх вай дӀахӀоттае, вайн кху дуьненна юкъара низамца хӀума нисдан деза вай. Вайна, хӀан-хӀа, вайна и ца уьйш Коран, сунна бохуш, и ша шу дуьйца ца хууш Ӏаш болу нах бохург, уьш умышленно, неумышленно, дукхахберш неумышленно шаьш дуьйцучунах до конца кхета ца кхеташ, кхетича ма кхета уьш. Суна-м ца кхетта дуьхьал, ца кхеташ верг. Охьахиъна, хӀинца нормально, соьца цхьа гамо йоцуш, соьца цхьа мостагӀалла доцуш волу сага ас дӀадийцина, хӀунда ца кхетта, со гина вац. Хьажа, хӀара иштта ду, яри. ХӀунда аьлча сайна луъург ду ас цунна бохург. ТӀаккха цунна а пайда бу цунах. Цхьа а цунна зе деш, и ущемлять веш, я цуьнан дин, сан дин ма ду, и ас сайн дин дийр ма дац, и ущемлять. ТӀаккха аса-м цхьанненаг дийр дац. Ну, сайнаг хӀета-вета дагадогӀур дац сагана цхьа харцо ала, нийса дац ала хӀуманна тӀера. Цундела вай и пачхьалкх дӀахӀоттайта, цара и дуьйций, и хӀотта а ца йойтуш, гӀазкхашка кога кӀелахь дита лууш берш бу уьш. Муьжгий бу и церан кога кӀелахь дита лууш берш. Дуккха а хабар хир ду, вай шариӀат хила деза, халифат хила еза, Махьди ван веза, шадерг а бохур ду, хаза а дуьйцур ду, дика а дуьйцур ду, цхьацца долу хӀумаш чӀогӀа нийса а дуьйцур ду. Амма и бохург ду, дуьнено вай тӀелоцур ца хилар, вайн дуьнено гӀо дийр ца хилар, вай гӀазкхийн кога кӀелахь дита бохург ду, конечном итоге цу тӀе догӀуш ду и. Цундела гӀазкхаша дуьйцуьйтуш а ду и. Цундела сан канал России, фашистский Россия, запрещённый ду, а и шадолла и дин дуьйцуш берш свободно, открыто дуьйцуш бу. Причём шаьш гӀазкхий бу буьйцуш. ХӀинца Курбанов бохуш ву-кх, Руслан Курбанов. Цо дуьйцу, цул хьалха мила вара иза? Гайдар Джамаль вара иза, Джамаль вара, цхьа иза вара. Мел нийса дуьйцура цо, мел хаза дуьйцура цо, мел чӀогӀа дош олура цо, мел убедительно аьлла хаьара цунна. А в итоге иза враг вара. Максим Шевченко. А вуй де, Дагестане вогӀу, цхьаъ вийчу хенахь цуьнан каш тӀе а вогӀу, хӀара хуьлу, важа хуьлуш, цхьа шайн цхьа бороться до шаьш бохуш цхьа хӀума дуьйцуш ву. Ой, мостагӀа ма ву. МостагӀа хила йиш яц. Ца хила йиш яц. И нах буй, хӀунда аьлча цара кхиберш уничтожать беш бу, преследовать беш бу, уничтожать беш бу, царна зе деш ду. На территории фашистской России запрещать деш ду. Пример ю-кх шуна. Вообще сан Аслан Арцуев цхьа канал ду-кх сан, ас цуьнца вообще пользоваться деш дац шуна. Наггахь чу волу-кх со хӀара забанить дича, я цхьацца сайн хӀума нисделча, кху тӀе видео сан чу йилла йиш ца хилча, цу тӀехь хуьлура-кх сан цхьацца видеоша. Иза дина сан запретить. Вообще пользоваться ца деш, Ӏад лаьтташ ду-кх и запасной сан. ХӀара дина запретить. ХӀунда деш ду? А ас хӀун до? Царна гӀо, цара реагировать мичахь до а хьовсий. Цунна давление ю ас. Цу метте, значит, я иду иштта, сайн цхьа направленица кхе системехь кхеташ ву со, ну, царна новкъа дерг а хӀинца история Ичкери. ХӀинца Ичкери дош ду шуна. Первый, один из признаков, массеран а дац иза, цхьацца болчарна Ичкери дош употреблять до. Один из первых, дуьххьара долу цхьа ю шуна признак. Ичкери дош ца олу шуна цара. Цара имарат дуьйцур ю шуна, цара шадерг дуьйцур ду шуна. Ичкери цара хьахийр яц шуна. Чечня эр ду, Чеченская республика, Чечня эр ду. Шайн луъург дуьйцур ду цара, Ичкери дош эр дац. И Ичкери дӀадаккха дийш ду. ХӀунда аьлча гӀазкхашкара жоп доьгӀна дерг а Ичкери ю. Юридическое образование Чеченская республика Ичкерия. И жоп ца дийгӀийта, дайа дийш ду. Чеченская республика цхьанна а гӀур яц, нохчийн къам цхьанна а гӀур дац, оццул дийча а, дисана а, деба а дебаш, даржа а даржаш, лаьтташ ду нохчийн къам. Ичкери ю жоп доьгӀна дерг. И жоп ца дийгӀийта, хӀуъа дийр долуш бу. Цу юкъа замешана кху Европера политикаш бу. Уьш бу, и хӀума дийца ца лууш. ХӀинца Гончаренко ваьлла вайн. Гончаренко вала ваьлла чӀогӀа дика къамел ди цо. Юха со цхьа а хӀума бохуш вац шуна против Гончаренкос бохучу. Ну, цхьацца неточность эла цо. 20-й годехь, 20-й векехь, 44-й годехь, 44-гӀа шарахь вай цӀера дахар, додар. Иза хьахди цо, хӀинца йина йолу геноцид хьахи цо. Хьахе йиш йоцуш Ӏийна ма вац и, Порошенко саг ву и. Вай аьлла долу дешах чӀогӀа теша вай. Со суо ву иштта, сайга хӀинца цхьамма охьахиъна цхьа чохь хабар дийча, цу хӀуманах теша-кх вай. Вай теша мегар дац массо а хӀуманах. Шу дог дода, халахетийта ца боху ас. ХӀинца хьовсийша, цо боху, черкеша боху цо, чеченша а боху цо. Хьал 20-й векехь, 19-й векехь йина йолу геноцид черкесам боху цо. Цу маьӀна цо хӀора олуш долу дашан дуй, общий а ца олуша, хӀора и мича тӀе ван гӀерташ ву, сен дуьйцуш ду цо и, ладогӀа деза вай. Черкеша 19-й векехь тӀаьхьара шаьш тӀемаш бинчул тӀаьхьа, вай царна шаьш дуьхьал беш, цул хьалха 18-й векехь бина цара, 18-чу векехь. Кхин я черкеш, я цул тӀаьхьа вай 19-й векехь большой русско-кавказский тӀом болуш хенахь, имам Шамал волу тӀаьхьара заманахь. Цул тӀаьхьа я суьйлий ца гӀойтта, я кабардинцаш ца гӀойтта, я черкеш ца гӀойтта. Федеративный договора, хӀинца 91-м, 91-чу шарахь, гӀаьскхашний республикашна юкъахь яздеш хила долу. Вай Татарстан доцучара массара куьг таӀдира. Татарстано ю тӀаьхьа таӀдира. Вай доцучара массара таӀдина и куьг. ТӀаккха Гончаренкос боху, черкешана, кавказский народшна маршо еза боху. Суна ца дойзу и къаьмнаш. Со ву-кх активно кху юкъахь болх беш, активно и кавказча, кхиберча, массаьрца цаьрца Россия волуш хенахь общаться деш, кхуза сайн эфире ваьлча хенахь общаться деш. Суна ца бойзу кавказча, суна татарш бойзу, не крымский татарш, а Татарстанера татарш. Уьш бу независимость езаш, цхьацца активисташ церан бу, цаьрца со контактехь ву, цаьрца сан связь ю. Кхин суна ца дойзу къаьмнаш. ТӀаккха сан хаттар кхоллало, хӀунда боху цо иза? ХӀунда буьйцу цо и черкеш? ТӀаккха йоккха процедура, процесс ма ю, ягӀийта гӀерташ, юлалийта гӀерташ, бохкуш нах бу Турцера. Уьш ша тюркаш бу, йоккха Туран еш бу уьш. Черкеша Турцехь йоккха шайн диаспора йолуш дукха бу черкеш дуьнен чохь. ЧӀогӀа барт боцуш, баьржана бу уьш, Америкехь бу уьш, Европехь, Англехь бу уьш, кхуза Европехь бу уьш, Турцехь бу уьш дуккха. ТӀаккха чӀогӀа барт боцуш а бу уьш шайн юкъахь. ТӀаккха цхьаммо йоьхуш свобода а йоцуш, йоьхуш йолу вай свобода йигӀа а йоьхуш, тысячами латта кӀел, дӀа под танки кхара дӀа а хьокхуш лаьтташ долу, вай отдельно а ца хьахадо. Кхечарна еза а ца олу, вай ду кхуза активисташ. Вай, ша волу нохчий ала мегар долуш, суна цхьана а къоман юкъахь ца гина-кх, вай нохчаш вайна юкъахь дуьйцуш долу къамелаш дуьйцуш. Маршо, свободи, муьжги, гӀаьскхи эшо везий, тӀом бан безий, лата дезий бохуш. ХӀинца суна дага мел ло, и къамел ду нохчашна юкъахь хуьлуш дерг, политики, я ша долу хьал. Кхечу къомашна юкъе вахча кхин хӀумаш дуьйцу. И хьагӀ а ца до, маршо а ца хьайо, ас дийцина суьйлаш къийсавелла со. Сайн доттагӀий а, сайн бойуш болчаьрца. Ва шуна хӀунда ца лаьа независимость? Шу хӀунда ца гӀерта цу тӀе? И цаьргахь и зародить дан гӀерташ, и хӀума царна и меттах даккха гӀерташ. Хила ма деза, но кавказец вац, кхин хӀума дац, муха хир вац кавказец? ГӀаьскхашна кӀелахь Ӏийла лууш, вай санна Ӏадаташ, вай Ӏадаташах тера долуш, гӀарчӀаьрша шен цхьа дош долуш нах ма буй кавказча. ТӀаккха и дац. И дац. Вот он говорит, вот, я, суна иштта, короче, кавказский народшна свобода еза. Да, с одной стороны, Украина хӀуъа дуьйцур долуш ю хӀинца ша тӀамах толийта. ХӀинца хӀуъа дуьйцур долуш ю. С другой стороны, хӀума меттах даккха царна лаахь, ПАСЕ чохь виста а хилла, и аьллара суна, между прочим, оцу ПАСЕ чохь вайн 44-й, 44-гӀа шарахь йина йолу геноцид, 44-гӀа шарахь йола а йина, 57-гӀа шарахь кхаччалц 13 шарахь вайн тӀехь латтийна ницкъ, иза геноцид ю аьлла признать дина ю цу Европарламенто. Иза ца хьахади цо. И вай, церан Украине Рада ю, Верховный Рада, цу Гончаренко цу чохь волуш хенахь, церан юридический отделе церан и дӀакхетийна ду и кехаташ. Йина ю шуна Европарламенто признать дина аьлла, вайна йина йолу геноцид. Черкешашна йина йолу геноцид йина цо, признать. Иза гуьржаша йира цара, признать. Вайна йинарг ца йира гуьржаша, признать. Черкешашна йинарг йира цхьана хенахь. А и хӀунда йира гуьржаша, признать? Туркашца шайн юкъаметтиг нисъян. ХӀунда аьлча Туран хьаягӀа, кхин хила шайн хӀума нисдан. Кхузахь цундела политика ю шайга, лицемерие ю, эшпаш бу. Иза бохург дац вайна Алексей Гончаренко дӀататта везий, кхидерг дан дезий, кхидерг. Просто уьш муьлш бу хаа деза вайна, не очаровываться. О, ма чӀогӀа хӀума ду, ма чӀогӀа нийса хӀума ду, хӀара ду, важа ду аьлла. ХӀан-хӀа, очаровываться дан ца деза вай. Вай чётко хаа деза вай. Тахана очаровать вай. Со а вина очаровать, шу а ду очаровать, вай иштта дало-кх вай очароваться вайн. Хаза дош аьлча, особенно гӀелвелла, де эшшинчу меттехь хьайга дош аьлча, нохчий чӀогӀа благодарна хуьлу. Иза нийса ца хета суна. Например, хӀинца Андрей, Инна Курочкинер бу. ЧӀогӀа суна доттагӀий, чӀогӀа вежарий, хӀара важа аьлла, поддержка еш буьйлабелла. ТӀаккха буьйлабелча хӀинца церан къамел деш со хьоьжуш, хӀинца полностью Закаевца, церан правительство, хӀарий, важий аьлла, охьахевшина. Мегар аса аьлла цаьрга, шайна луург дан шу бакъо шу маьрша нах ду, аса цхьа а хӀума ца боху, шайн болх бе. Ну, хӀинца къамел деш хенахь, Андрейс боху, Невзоровый царний, Каспаровый, Ходорковский нис ма ве. Симптом шу уьш, сигнал шу уьш, вай тидам бан безаш. ТӀаккха Каспаров суна сайн лично вевза. Каспаров агент Гибни ву. И ца хилча, иза чемпионат мира по шахматам вохуьйтур вацара. И Гибням простой яларим, давно ийшина хир ма яра, йоккха сложный система ю и КГБ, ФСБ. ТӀаккха Невзоровица Ходорковский, ну, Каспарован мегар волуш ву, Гибнюк вала, одала, вайн куьг таӀда, дӀасакъаста кхин цуьнгара. Цхьа явно вайн дуьхьал дина хӀума дац. Ас цу форуме, сой накъостий тхо, цу форуме даханчу хенахь, Вильнюсехь, форум «Свободной России». Цигахь цу Каспаровс сайн лелийнарг суна хаа ма хаьа, с кем разговаривать бохуш, выступать деш, там все исламисты, каратисты бохуш, юха дош ло аьлча, Ахьмад Закаевиг цаьрга иштта бистхилийта дош ло, иза важа аьлча, и дош ца луш, со бегат деш, со тӀе а уьдуш, ас угара зажать вина, халла даьккхира цуьнгара даккха дийш дерг. Иза цо хьийзаш, мелкъа санна, нис хьа ца олуш, хьийзадира цо цхьацца. ТӀаккха, ну, иза мегар волуш ву. Суна импери цо яха суна, Гибнюк ву яха суна, вайна куьг таӀдина, всё, пошёл аьлча, вайна кхин цаьрца уьш хӀума дац, цаьрша шайн эскар арадаьккхича, вайна дуьнено гӀо ца дахь, вай цаьрца лара лур дац, хӀинца долу хьолаца дуй, я кхин цхьа 40 шарахь, я 30 шарахь, кхин оккупация хила деза вай, чу са а даьккхина, новый къам чкъор кхиъна тӀаккха снова юха а цхьа хӀума дан деза вай. Иза дан оьшуш дац, вай уже динарг дина, мы должны, вай дийна дисана, вай долу хӀума сохранить дан дезаш ду вай. Ходорковский и Невзоров вег ву. Цундела потихоньку вайн цхьа хӀумаш чу кхуьссур ду шуна. А Ходорковский хӀунда ву айвеш? Цуьнан ахча ду. А цаьрга цу меттехь массанхьа ахча деза. Цу царна а деза, вукхарна а деза. Хаза а дуьйцу, дика а дуьйцу, шадерг а дуьйцу. Ну, вай Ӏеха ма ло. Ӏеха ма ло. Ас уьш гӀо бу ца боху. Цара беш болу болх чӀогӀа дика а бу, хьабича баа а бу. Ну, и моменташ вай прощать йийр яц шуна. И хьаьнгара хӀуъа дала. Ходорковский первый тӀом болуш хенахь, хӀун яра цуьнан, Минотеп яра цуьнан, хӀун яра? Вай Нохчийчу мел догӀуш долу ахча дууш, финансировать беш, и тӀом цу юкъа и дакъа лаьцна гуш. Цо ша тюрьма чуьра араваьллачу хенахь с оружием в руках пойдёшь воевать, Кавказ, Чечня аьллачу хенахь, пойду с оружием в руках воевать. Это мы проливали кровь, это наша земля бохуш, къамел деш Ӏаш ублюдок ю. И ублюдока хьа а цӀе яккха цуьнан. Мел чӀогӀа дика ву бохуш, всё, кхаьчна барт бан беза. ХӀан-хӀа, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Хьал цхьаммо шена пайда болар аьлла, легализовать веш волу Ходорковский хуьлийла, я кхузахь Ӏаш волу Кох вуй, и Кох а вац иштта боьха-м, Ходорковскийчо динарг лелийнарг. Просто Ходорковский групп ФСБ, новый еана йолу путинский групп ФСБ, иза дов даьлла, чу воьллар, вен ма ца вийр иза. Ша долу-м хьа а даьккхина, чу воьллар. И всё, ша дерг ца даьккхира, масийтта миллиард кӀелгӀара даьккхира, ара даьккхира, цхьа цумаш каелира. Но хӀинца Ходорковский юха ван гӀерташ ву. А нохчий иза индикатор ю. И вай йина цунах. Вай дайша, вай вари дайша йина ю и индикатор. Вай дӀаяхчарний долий. Вай индикатор ю, вай признавать беш буй, всё, уьш рукопожатный бу. Уьш признавать беш бац, всё, пошёл вон. Ходорковский вай вийр вац признать. Каспаров вахьа а вийр вац вай Ходорковский. Аса Каспаров вийр вац, но нагахь у меня возник, ойла хуьлу-кх суна, делахь сай оьгӀазвахар юй теша сан олий, и юхадаьккхина, ну, сайнаг хьалха ца даккха. Юха, а Ходорковский, это даже не обсуждается, Ходорковский. Суна лично дина хӀума дац, вай къоман дина цо, массарна дина цо дина. Цундела иштта хӀума шагӀа Гончаренкос олучунагӀа дийца доладелла шуна, дуьйцур ду шуна, амма дац шуна и вай дуьхьа дуьйцуш. Вай дуьхьа цхьа ког ца боккху шуна. Вайна тӀехь геноцид деш, вай сийна цӀарах дагеш хенахь ца дийцина шуна. Порошенко, Гончаренко хозяин ву-кх иза, олигарх, миллиардер а волуш. Цу Порошенко волуш хенахь дӀавелла ву шуна Украинехь тӀом беш волу Тимур Тумгоев, гӀалгӀа. И цига дӀавелла гӀалгӀа вала, милла вала, дӀавелла ву тӀом беш волу, шайн тӀемало ву шуна цара дӀавелла. Вай саг ву шуна цара дӀавелларг. Цундела вай чӀогӀа внимательно хила деза. Дог дода халахетийта ца боху. Наоборот, хӀинца дуьйцуш ду, дийца хӀунда долийна ду? Оцу американчу дийца долийна дела долеш ду шуна. Кхин цхьа а бахьана дац шуна. Оцу американчу и вопрос кхин дан а дац, и суна кхин и а ма де аьллехьара, Украино хьагӀеш дац шуна иза, Гончаренкос хьагӀеш дац шуна иза, я Ходорковскийчунна юкъа а веана хӀинца легализовать ца дан луур дацара шуна. Уже это к этому будет идти, цу тӀе да хьовсур дуй. А сан задача, валаза дийна со мел ву, отделять вот это грязь от нас. Дала мукъалахь, пока получается, пока вайга ла а дугӀу, пока хьовса а хьовсу, вай хӀун аллалц, собар а до, вай аллалц. Иштта дуй те, иштта дац, тӀаккха юха цхьа сегӀавелла сагана вай цӀе а ца кхоьллина, Дала мукъалахь. Кхуллар яц, муьлхха а къоман вала вай гӀуллакх дац, цхьаннена цхьа хӀума бан, вай накъостий лохуш лелаш ду вай, вай беш ду накъостий, вай бан а бина, вай дийца а доладина, дуьйцуш а ду. ХӀинца вай бохуш йолу демократи, вай юьйцуш йолу конституци 92-го года, Дудаев некъ, и вай шадерг ца дийцаре, хӀун хир дара хаьий шуна? Ша вега халифатти, Иерусалими, хӀари, важи бохуша, хӀинца аса Украини чохь тӀемаш бешши, бахь ца бахьий, боху кӀур хир бара кхунах. Ну, Делан къинхетамца гой шуна, вайга уже ла а дугӀу, вай хьеха а до, дийца а дуьйцу, информационный блокада прорвать ца дина. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Кху тӀехь соцур дац, вай беш кхин а болх а бу шуна. Кхин а дальше бийр а бу шуна. Дальше. Вай мохк мукъа балийта. ТӀаккха дегӀам дуьйцу ас, тӀаккха а шу комментареш йийша лаьа суна. Уьш йийшале, и цхьа жима эхьа дан лаьара суна. И концепция обусловленной независимости Министерства иностранных дел Нохчий Республики Ичкерия 2003-чу шарахь я аьрру хилла йолу. Иза вайна выход ю, вайна уьйшага судебный система ю, вайна уьйшага полици ю, вайна уьйшага вооружённые силы ю, вайна уьйшага парламент ю, вайна уьйшага президент ву. И хӀума вай хилийта, и хӀума дӀахӀоттадан вайна гӀо уьйш. Хьал Украинина вай признать дина, вай цигахь эскар гулдина, вай Нохчийчу а дахана вай тӀом бийр бу бохург, иза суна зулам хета. Суна иза доккха зулам хета. Вай тӀом бан лууш верг Украине вахана вай цхьаьнниг а ца боху. Вай оцу Украинехь тӀом беш берш поддерживать бо, с первых дней беш бу. С первых дней. Вайна хӀуъа дийца, вайна хӀуъа наха багӀа, муха багӀа, вай поддерживать беш. Слава Украине аьлча, вай баша ца беш, хӀорш лелаш хенахь вай поддерживать бина бу. Вай тӀом ма бе ца боху шен луучуьнга. Ма гӀо ца боху цуьнга. Нежелательно ду боху ас. Свое мнение. ХӀунда аьлча дийна висар ду. Дийна висар ву аьлла хьайн гаранти яла, тӀаккха, конечно, наха опыт эца, кхин эца, хьо Ӏела ца войтуш, ле а ца войтуш хьайн. Цига хьайга далуш дерг дан деза. Хьайн чӀир а эца, хьайн опыт набраться а де, хьайн надёжный накъостий гулбе, хӀунда аьлча вай цӀа ма даханехь, вай пачхьалкх кхолла езар ю, вай арми езар ю, шадерг дезар ду. Но тахана американцаш ца боьлху цига, цхьа редкий тӀемаш бан боьлхуш, бен воцурш. Правительствоно ца боху цаьрга тӀом бан гӀо американский. Ма гӀо боху, Украине ма гӀо боху шайн американский, ши американец хьалаьцна, плен кара вахана, англичанаш хьалаьцна, шиннина уже кхел йина, расстрел ян еза аьлла кхайкхадеш. Иштта хьал ду. Цигахь лаьтташ дерг. ТӀаккха вай оццул жима долу, оццул гӀийла долуш, после геноцидный долу къам, вай цхьана тӀом бан даха гӀуллакх дац. Дац. Нохчийн къомо бина тӀом. И тӀом ма тӀом бархьам беш бац. ТӀом цхьа результат хилийта беш бу. Йина вай результат. И йина ша вайна гуш бац. Уьш дукха берш дийна бац. Уьш байъана бу, кхин а ду. Амма хӀинца вагӀойшан о тӀом бан безий, вай кхуза эскар гулдина, цӀа а даха мукъадойр дуй, хӀара важий. Да, суна а яра и мечташ, суна а лаьара иштта хуьлийла. Амма зулам ду и. Зулам ду. Иза цӀий ду Ӏенан дерг. Кхин нохчийн къоман цӀий Ӏанийр долуш дац. Дала мукъалахь, вай нохчийн къам хьекъал хилахь, мудрость хилахь, вайн кхин тӀом ца беш да деза. Вай бина болу тӀом ма тӀаьххьара бина бу. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, вай махкахь, вайна чу лаьа гӀаьскхи. ХӀинца вай коьртаца, хьекъалца, знанешца хӀума дан деза. ТӀаме кхойкхара иза дика дац. Иза дика дац. ТӀаме кхойкхуш верг ша тӀаме ваха веза. Я тӀаме кхойкхуш верг тӀом бан меттиг боцуш, дийна висина араваьлла йиш вац. Масхадовс хьан дуьйла бохуш хенахь, дӀа а ца боьлхуш, тхо дӀа ца догӀу бохуш Ӏийна бу. Должностной лицаш, министрш болуш, хьаькамаш болуш болу нах, которые обязаны по долгу, по долгу ша тӀе ма лаьцний цо шена долг, лелла болу нах, хӀинца кхечанхьа тӀом беш, Сири тӀом боьдучу хенахь, цига вай нах дӀагулбеш хенахь, цигахь нах Ӏохуш хенахь, зударий, бераш ца дӀабуьгуш хенахь, цхьа багах ца доккхуш, ма гӀо ца олуш, бара редко, редко, цу хенахь иштта интернет, ютуб иштта нахана леле а ца хаьара, дукха нах хӀаллакьхилла. Цхьаццаберш дийна а бисина, дийна бисинчарах Дала мукъалахь нохчийн къомана, шена, массарна а цунах пайда хир бу иштта нахах. Дала мукъалахь искренне тӀом беш, Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа, махка дуьхьа лелаш волу сагах вай тешаш а ду, что и саг пайдехь хир ву, искренне ма вуй, вала шен аравала лелаш волу. Цу нахах тешаш. А гондахь хьийзаш берш буй, вот царех, извините, уже тешам байна бакъдерг дийцича. Гондахь хьийзаш берш, цхьа до конца ца олуш, там, Кадыровн векъ луьйш верг, Кадыров инструмент бен яц, ФСБ ю. ФСБ, КГБ, НКВД, и ша долу дешнаш вай къоман дукха дика дойуш ду, и церан названеш. Уьш ю вайн зло еш, уьш вайн зулам деш берш, уьш бу. Церан цӀе а ца йоккху цхьаммо, уьш хьагӀ а ца баьхьа, уьш хьагӀ бича вуе, вуе, я хьуна Кадыров намутить вай, хӀинца, ву яра иза, цхьа фамилия ма яра цуьнан. Агуев вара иза, Агуеван цхьа певец вара моьтту суна, гӀаьскхи. Цхьаъ вара кхиза, короче, цхьа мент ву-кх цӀера. И ву бохуш, цхьаъ ву суна хӀинца хьагойтуш, цхьа кхерамашна гӀерташ, цхьа бред ю, короче, юьйцург. А на самом деле исполнитель, киллер кхин ву вообще. Са дело лелош ерг ФСБ ю. А хӀорш просто иштта торпеда ю, хьан засветить йойтуш. Ю кхана лама кхузара Ӏедало разбираться деш хилча. Царна по ложному следу вахийта иштта цо цхьанна цхьа аьллийра, Агуевн ву и, Загуев ву и цхьа ву и. Цунна аьллийра, юха цхьа кхайкха вара-кх цигахь тоже цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа гучубуьйцуш. И нах, уьш ноль ю, ноль без палочки, уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш, шаьш хӀун леладо ца хууш нах бу. Они исполнители. Вай враг ФСБ ю, и вай дӀабохуш а ду, и дӀабохур а ду. Сийна цӀе аьлла, туьйсуш болу кхерамаш, хӀарий, важий, это вообще оха чувствовать ца до шуна, шу кхерамаш, шу шаьш деш дерг хьан де, А это всё остальное пустословие, да, хӀарий, важий. Со связи ца валар, сан цхьа бахьанаш ду шуна. Не потому что сай тактик, стратегия, сай план йолуш, Ӏаш ву шуна со тӀаккха. Занятый хуьлу со, кхин а хуьлу, важа хуьлу тӀаккха. Кхин дийца хӀума ца хуьлу сан, юха-юха одно и то же дийца дац, суна наггахь дац дийца, кхин хӀума дац олу, новости олу, иштта дӀа. Цундела со хӀун ала гӀерта, вай дуьненна орца де дезаш ду. И орца де дезаш дара 20 шарахь. ХӀинца вай цхьа правительство ю бохуш, цхьа нах бу охьахевшина, цхьа кабинет министров, зам обороны, цхьа хӀун яа динарг бохуш, цӀераш тоьхкуш, цхьа по шариатским делам туда. Цхьаммо и байракх хьалаайича, и цхьа байракх ю аьлчахьана, и тоьаш дара. Дуьнене гӀо дийгӀий ша вуй хаийти. А остальное это имитация деятельности. Цхьа хӀара дуй, важа дуй бохуш ду. И имитация ца еш, реально бан безаш болх бара кху тӀехь. И болх бина бац. И болх бина боций, со юкъа а вахана, со хьаьжча хиира суна. Последний точка ма, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе элира саго. И ас нахе дийцича, ас сайн накъошка и дийцича, цхьа хӀума доцуш санна Ӏа хӀара нах. Цхьа абсолютно, ну да, иштта, ну да, ну да, ну цо там, иштта, ну было, да, иштта ву, и что? ХӀа-хӀа, и суна-м дац иштта просто так. И ша йолу круга, и ша йолу кху юкъахь йолу система чӀогӀа-чӀогӀа скомпрометированный ю. Цу системица вайга хӀума далур дац шуна. Вайн лаам лаьа, сан-ма ас ма тийсари сан, со ву-кх уггар чӀогӀа хӀара поддержка еза, хӀара ду шуна, вай ца хилча йиш яц шуна бохуш. Сайга гӀаьскхашна тӀе болх бе аллалц. Цул тӀаьхьа сан кхин вариант яц. Цхьаьнница хӀума дийца, цхьаьнница кхин цхьа контакт хилийта. Потому что хӀара страшная система кху юкъахь йолларг. ХӀара ирча сурт ду кху юкъе хӀоттинарг. Но дукха хенахь дуьйна дахь, втянуться а дина бохкуш бу. ТӀаккха вайна оьшург, вайна цхьа государство спонсор еза, протектор веза вайна. Вайна цара иштта гӀо дийр долуш, оха шу накъосталла дийр ду эр долуш. Тхуна президент харжийта, тхойга судебный система тхуна подготовить бан, судебный судьяш Ӏамабайта тхойга, или же Европейский суд по правам человека, цу чохь тхуна цхьа выделить бе судьяш, пока тхайнаш оха Ӏамабаллалц. ТӀаккха милици обучить еза, пограничникаш обучить, боккха болх бу пограничник, йоккха наука ю, пограничникаш обучить бан беза вай. Милици обучить е, полици обучить е еза вай. Судебный система обучить е еза вай. ТӀаккха дин лело луучунна вай нохчий учёнаш кхиа бан беза вай. Динца болу учёнаш. И шадерг а дуьнен динца долу доцург кхин хӀумаш ма дуй, кху дуьнен чу просто дуккха шорта хӀумаш ма дуй. Юридический Ӏамо еза, журналистика Ӏамо еза, экономика Ӏамо еза, нефти, химический, инженерный, дуккха хӀумаш дан деза вай. Для этого нам вайн знанеш еза. Вай яц и знанеш. Медицина еза вайн. Уьш яц вай. И медицина кхузахь ю. Кхузахь гулделла ду, эзар шарахь адамо, человечествоно гулйина йолу знанеш, кхара меллаш, Ӏарбошнаш, греческий, римский, китайский, дуьнен тӀехь мел дерг, шадерг вовшах а туьгӀан, цунах кхин приумножить дина иза, кхин самс дина иза, кхин гӀулехь а деш, Ӏама а деш, институташ, университеташ шош хьабохуш бу. Кхара вайн и знанеш елча, вайх хвосте хир дац, Европехь ма дуй вай, Ичкерия, Нохчийн республика Ичкерия, Европа ю территориально. Уггар лекха лам вай Кавказе лаьмнаш ду, уггар лекха лаьмнаш кхера, Франци лаьмнашала лекха лаьмнаш ду вайнаш. Европа юкъе дохуш а ду вай территориально, географически. ТӀаккха вай внешне кхарех тера ду расово. Ну, не имеет значения, но как Евросоюз йолуш, НАТО юкъе доьлхуш, НАТО союз ю и НАТО. Цу юкъе доьлхуш, шорта инвестицеш йолуш, вайн развитие еза. Вайга далур долуш дац хӀара. Вай цӀар кхуьссур ду, вайн зулам дийр ду, вайн зулам дан гӀерташ бу. Шаьш хӀинццалц динарг кӀезиг кхийча, кхин а самс дан гӀерташ бу. А шолгӀа мы не выдержим. ШолгӀа геноцид дан, чу са даза а долуш къомо. Просто хӀара хьагуш йолу, сайна гуш дерг ду шуна ас боху. Да, ас шаверг агент ву а ца боху, ас шаверг цӀена вац а ца боху. Но сайна хьагуш долу суртца Дудаевс болийна болу некъ и цо шена гондахь гуллина болу наххий, цӀена нах. Хотя цӀена боцурш мел дукха гуллура цуьнан юха, он их увольнял, там, избавлялся от них. Цо цхьана хӀуманна тӀе далийра. Цуьнан нах биса а бисина Джохаринаш. А кхузахь бардак хир ю, просто инструмент хир ю нохчи. Нохчи суна ца лаьа инструмент хуьлийла. Сох ца кхета, со мостагӀа хета, муха дала, со кхета айса дечунах. Цундела муха хьанна хета, Дела ву гуш, тӀаккха хан-зама яьлча, кхечу вега а кху хӀуманах. Иза ас дуьйцучунах кхечу веш шу а ду, шорта кхечу веш а бу. Ну, кхин а зама яьлча, всё равно хӀинца демократи ша вега тӀе ма вара. И ша йолу имитация лелийна, лелийна, лелийна йолу демократи тӀе богӀур ма буй. Иштта оцунна тӀе богӀур бу. Цундела вайна гӀо оьшу, вайна гӀо ца дича, вайга хӀумма далур дац шуна. ХӀинца Россия маллуш ю, и гӀо вайна тӀехь оказать дийр ду. И оказать дан нах бу шуна вайна. Главное, вы должны объединиться, кхета а кхетта. И концепция, дорожная карта аьлла цӀе тиллина оцунна, оха переделать деш ду и. Цим сократить дина оха, шайга концепция тӀехь санна дац, и цхьацца хӀума кхин доделывать деш, тхайн мнение боху ду. И дан а дина, иза къоме гайча, нахе гайча, дукха советчикаш хир бу, хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, цхьа къамел до. Ну, мостагӀий хир ма буй, специально дуьйцуш берш. Иштта мостагӀий боцурша, ца кхеташ берш а хир бу, искренне заблуждаться деш, къийсалуш дац. Но я дан а дина и документа хьекъал долчу наха гайта а гайтина, цаьрца согласовать а дина иза. ТӀаккха на суд публичность, публике, шуна массарна а гойтуш, и охьадиллина. ТӀаккха дуьнене цу документаца вай гӀо дуьйгӀур ду-кх цу дуьнене. Суна и цхьа выход го окху сложившейся ситуации. Я юха новый, хьал Кадыровигара ахча хьадаккха гӀерташ, цхьа драчка а йина, цхьа кӀура а бина, Кадыровс гулйина йолу копейкаш, уьш екъа цхьацца кхузахь желающий бу. Уьш хир бу, я, короче, опять вай хӀунда халифат йийр юй, хӀунда динарг ди. Иза маьрша нохчий битарий вай и дуьйцур дацара, вайна юкъахь къастийр дара вай. Ца буьтуш вайна юкъахь бу годами къанбелла, къанбелла дӀа а ца боллуш, нах бу-кх вайна хьалха дуьйна дахь, аса гӀаскхашна тӀе болх а беш, церан идеологи, церан лини чекхйоккхуш. 90% нийса дерг олуш, и 10% чӀикка шайнаг чу а дуьллуш. Цундела цуннагӀа вай, ну, дуккха болх бу-кх вай бан безаш. Вежарий, йижарий, Дала мукъалахь, хӀара кечдеш а ма ду, вайна ма-гарра. Алхьамдулилла, алхьамдулилла, Дала кху дийне вай дагӀар. Кхиар юхадер доций, кхиар гӀаскхи гӀуллакх талур доций, вайна гуш ду. ХӀинца вай задача, оцу дуьнено жоп доьхуш хенахь, оцу фашистский Россигара, цу дуьнене царний юххе хӀиттина, ни цу дуьненна дуьхьал, ни сбоку с припёку царна, а дӀа а хӀоьттина, полноценно, полноправно, дегӀа ма-деззара жоп дегӀар. Муьжгашкара, муьжгашна тӀе болх мел беш йолу боьхамашна, боьхамашкара. Иштта некъ бу-кх вай. Суна хьагуш берг и бу, кхин гӀоле некъ хаьа. Ала оцу некъе вай ла а дугӀу, ну, бан ма бац вай, хаа ма хаьа, ну, хаьа вайна, ну, некъ бу аьлла, Талибан санна охьаховший, или Турци карахь инструмент хир ду вай, я гӀаскхи карахь Ӏаддуьсур ду вай инструмент. Суна-м ца лаьа, Турци карахь инструмент хила ца лаьа суна. Суна гӀаскхи карахь инструмент хила ца лаьа суна. Суна вай судебная система йолуш, и самый главный ю судебная система. Хьаъа президенту телефон тугӀа, суьдхочо, кхел ечо, ши решение телефон тугӀа, взятка ла, кхерам таса, хӀуъа а дала, судья независим. Англия муха ду, Великобритания. Один из лучших независимых судов в мире лоруш ю кхин. 100 шерашкахь ши истори йолуш, ш дика хьайош. Иштта судебная система еза суна вай нохчашна юкъахь. Бюрократи еза, вайна еза ца еза, и бюрократи ца хилча пачхьалкх ца хуьлу, кехат тӀехь яздар ду, шадерг а кехат тӀехь яздар деш, фиксировать дар. Иза деза суна. Вай учёный ислама беза суна. Нохчий, вайна юкъехь Ӏаш а болуш. Не цхьанна Саудовский Аравия, я Египте, я цхьанна подвал чохь волуш, я тюрьма чохь волуш, я цхьанна дӀалеччана волуш волу саго соьга митинг ма йий, хӀара ма дий, бохуш йолу интерес йолуш. Ас суна хьенан мила ву хууш. Котуьртара и валахь, Котуьрта со тӀе а воьдуш, шен вари дайх дуьйна дӀа нохчи а волуш, шен вари дайх дуьйна дӀа нохчашна юкъахь Ӏаш а волуш, ну, нохчашна бала а болуш, са а гатдеш волу судья веза суна. Ӏилма долу имам веза суна. Кхиберш цара вай использовать деш ду. ХӀинццалц динам ду цара вай использовать. Иштта нах бу вайн безаш, иштта система ю вай дӀахӀотта йиш. Дала мукъалахь вай дӀа а хӀоттийла. У нас для этого есть всё. Вай санна потенциал йолуш цхьа къам дац, вай Европехь инзаре чӀогӀа дукха кхиъна нах бу, кхуьуш кегий нах бу, кхуьур бу, нийса направление хьалаьцна куьйгалхо болуш, и нийса къам дӀакхайкхада, дӀагайта, дӀадига вайн нах бойлучарна, уьш вайн бойра а бу, уьш ба а бу. Уьш пока светиться деш бац, цхьанхьа шайн цхьацца кхечу занятый проекташкахь бохкуш бу, кхин а бу, кхин а бу. Но это всё будет. Цхьа а шеко йоцуш, Дала мукъалахь. И всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Так. Комментарийш вуьйшур ю вай шу. Ассаламу алайкум. Оцу мажца ловза ма волавелла, Аслан. Дика ду, дика ду. Кхин оццул суна язъян комментарий яцара, оццул цкъа а кхин комментарий язъеш хаавелла вацара кху чохь. А, ю, хаавелла. А, сове, сове, сове. Сагатдо адам. Хьалха язъеш гина суна. Хетарехь. Вітання славному вільному народу, пане Василь. Вітаю, пан Василий. Так. Лучше поздно, чем никогда. Давно хотел у тебя спросить, почему литовского нет флага? Это одна из стран, которая всегда нас поддерживала. Вот Тойзенс. Да, Тойзен, абсолютно верно. Аслан, ведь эти люди всё же влияют на молодёжь. Если народ освободит нашу страну, они все попрут домой и начнут создавать свой клан и так далее. Как же этого не допустить? Ведь его риск, что мы пойдём по кругу. Джамлайл, вот это и ду-кх ас бахарг, хӀинца бийца йиша сан комментарий. Именно и ду-кх ас бохург. Вайна юкъахь зулам ца хилийта, вайна юкъахь цӀий ца Ӏанийта, бехк боцуш нах ца байийта. Коррупционераш буй, тӀом буьйцучу хенахь, тӀемалоший, куьйгаш, когаш диъна нах буй, уьш хӀинца юха Ӏедале а баьккхина, шаьш хӀинца маьрша Ичкерица нах бу аьлла, уьш охьаховша, селхана тӀемаш бечеран ахча деанарш, цара мел чӀогӀа дуур ду и Кадыровий, кхидолла Россино хьалуш долу компенсаци, вай доккхуш долу нефть. Цундела есть только этот выход. Так, всех приветствую, всех вітаю. Так. Аса и Джемали, Шевченко, и дӀа кхиберш ГБшна беллой бара аьлла хетий хьуна, Садулаев, Гихинский. Дера хетий, дера хетий. Дукха чӀогӀа хеташ хӀума хета. Хьалха цкъа тӀом бохуш цхьа война, чекистская война бохуш. ХӀун яра, Чемезов вара, цхьа генерал КГБ вара, цхьа вара церан, Чемезов вара, цхьа вара. Цо яздина яра, уьш вовшен чу а бухкуьйтуш, юха цунна а цхьа уголовное дело а деш, юха Путин юкъа а хӀоьттина, дӀадерзира, дов шайна юкъа дӀадерзира цара. Уьш вовшен ца бийш бу, конкуренция ю, есть ГРУ, есть ФСБ. ФСБ-н юкъа ду шайн конкурирующие. А Путин стоит над, Путин, Патрушев над лаьтташ ву цу хӀуманна. Группаш ю, они кормятся, не мешают царю, это его вассалы, а у этого вассала есть свои вассалы. И эти вассалы подчиняются ему, и вот цхьа сложная система, но из-за устоявшейся старой КГБшной системы. А хӀинца уьш шаберш бизнесменаш бу. ТӀаккха церан шайн идеологаш бу, шайн журналисташ бу, шайн пропагандисташ бу. Вот и Джамаль, Шевченко, Курбанов, и ша болу нах иштта агентура ю. Иштта болх беш нах бу. Путинна дуьхьал болх беш цхьацца группаш ю, Кадыровна реза боцуш группаш ю, Ну, разные шайн системы. ТӀаккха кхузара Западе, Америки, Англи, тоже шайн шорта агентура йолчух тера ду цигахь. ТӀаккха и агентура а кхара шайн цхьана агӀо использовать еш, иштта лелайо, играш ду-кх уьш даккхий. Но и нах телевизор чу хьагуш берш, уьш 100% церан белхалой бу. 100%. Кхин вариант я яц. Или ты в могиле, или тебя по телевизору не показывают. Телевизор чу ваьлла хьо, хӀума дийца а волар, хьо дуьхьал волу, всё, тебя, хьо дӀавохуш ву. Иштта ду. Дудаев сказал, для чеченцев нохчи только демократия. Да. Шуль Дамаг, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кремль применяет чеченский сценарий в Украине. Да, Ян, да, абсолютно верно. Так, спасибо. Тахана конференция. Асан, ты, Россия, Асан, ты прав, на Кавказе многим до фонаря до этого свободы и независимости, да? Аслан и все гости канала, салам вам из Майами. Исаак, салам, приветствуйте. Так. Хьал ца дойуш дуьйций теша Гончаренкос, пропаганда юкъахь хилла ма буй украинаш. Валла, вай дӀа ца дуьйцуш ма дацара иза, тӀаккха юкъа волчу черкеш бийцар, иза чӀогӀа подозрительно хета суна. Цхьаннина йиш йоцу свобода муха, почему бурятам хӀунда ца олу цо? Почему якутам хӀунда ца олу цо? Татарам хӀунда ца олу цо? Кавказские народы. Вай юкъера да, вай ца ала, надо кому-то, а Кавказа черкеша, хӀинца большой Туран, Турцину ягӀерча шай цхьа националист бу-кх церан. Вайн шариат деш, шайн национальное государство еш, Ӏаш нах бу уьш. И царна большой Туран еш, черкеш хьабеш, кхидерг деш, вай ца хьадеш, дан хӀума дац. Вай 44-чу шарахь, цӀера даьхна, 57-чу шарахь, 16-чу шарахь, цӀа даккха магичу хенахь, магадеш хенахь, вай цӀа дохкийтар долуш дацара шуна. Кхуза Европехь волу и ши-кхо саги, Абдурахман Авторханович, цуьнца болу накъостий, дуьнено, ой, ша вега аш репрессировать винарг прощать веш хилча, къаьмнашкахь, уьш чӀогӀа ницкъ бина, гӀалгӀа, нохчий ши къам бен дац, царна хӀунда ца до аша простить? Аьлла, и кхин дийца йиш ца хилла, иштта юкъа цӀа даккхийтина ду шуна вай. Цхьа бугӀа а боцуш, цӀа даьхча я чу ваха шен меттиг а боцуш, цхьа йина программа а йоцуш. Йо, 80-е, 90-е годашкахь бен реабилитировать ца деш вай. Иштта хилла ду шуна. Цундела дан хӀума а ца хилла хьехадеш ду вай. И мы это должны понимать. Вайна вай мах хаа беза. Вай ду индикатор. Вай мах хууша, мы должны понимать, что вай иштта просто ловзадайта мегар дац. Хаза дешнаш дуй, вай ловзадайта мегар дац. Так. Вайца маьрша верг дӀатетта ца веза вай. Шен алита уполномочить винарг бен цунна ала йиш ма яц. Ас Гончаренко вуьйцу. Нохчий, но ас ца боху шуна хӀинца Гончаренко вай наброситься де. Вай очаровываться ма делаш боху ас. Сег ма лолаш очаровываться дан. И ду-кх ас бохург. И просто вот только это. Дика ду дера, вай дац и кхайкхадеш, ва дийца тхо, ва тӀаьхьадойла, короче, ва шуна эхь ца хета нохчий тема, Саакашвили, украинский, бывший Гройсман, Ройзман, аш цаьрга хьах ца дина, хьалагӀойтта уже дӀабоьлхуш хенахь, аш муха доьлху шу, да, ва шу эр дийца даьккхина ма дац, шу и дийца бакъо ма яц бохуш, цаьрга кхайкхамаш бинарш вай ма ду. Массанхьа и дуьйцуш Ӏаш дерш вай ма ду нохчий дийца. Конечно, иза вообще обсуждаться деш дац. Сег ма ло боху ас, выводча. ИгӀа ло, цхьа собар дела, сен дуьйцуш ду кху аьлла, мы должны чётко понять. Анализ ян еза вай. ХӀун ду кхара деш дерг? И чтобы не оказаться инструментом в руках, дуй? Ас элира, кхуза хьавеанчу хенахь, иштта немцош тӀелоцуш, кхузахь иштта веш тӀаккха цхьа немцо гича, я, дика къам ду шу немцой, иштта чӀогӀа дукха деза суна аьлча. А хӀунда деза хьуна? Мо хӀунда деза иштта, тхо тӀе а лаьцна аша, иштта суна чӀогӀа гӀо дина аша, воккханиг, жиманиг а, массаьрга а хьовса а хьовсина шу, иза важа аьлла дийца волавелча. А иштта хӀунда хета хьуна, ара хӀунда хета хьуна аьлла, хеттарш дан волавелира со. ТӀаккха и соьга велира. ТӀаккха ас ойла йи ас, дела, нохчашка, дела, хьо нохчий, хьо ма дика нах ду, дика къам ду шу аьлча, вай и хоьттур дацара. А, да, вай, хӀара вай ваша ву шуна, окху вай чӀогӀа дика ву шуна аьлла шуна. ХӀинца Гордон ву санна дика дуьйцуш, суна хеза а вац, украинский Гордон вуй, цо чӀогӀа майра, армехь болуш, дика нах, доьналла долуш, гӀарчӀ болуш, иза волуш. Но право на свободу нам отказывается. Вот и всё. И чӀогӀа важный момент ю. А суна-м ца уьш хаза дош. Суна цу украинцийн йолу пачхьалкх еза суна. Церан йолуш йолу байрактарш еза суна. Церан йолуш йолу залпового огня, огнемёт и реактивный системаш а еза суна. Кеманаш деза суна, F-15 американский. И деза суна, и ю сан гаранти. Сан кхана, сан тӀаьхьа тӀедогӀу чкъор хӀаллакдийр дац, я со а хӀаллаквийр вац, я со Германи волавелла вийр вац. Со сайн махкахь да а волуш, хозяин волуш вехар ву со, и сан хилча. А и вайга ма хила боху. Да, дика хороший парень. Хороший парень — это не профессия уж, цхьа хӀума ду. Хороший парень дац вайн дезарг. Вайна юридический, правовой даппар бумага деза. Хьал собачье сердце чохь хилла долуш, чтобы броня баьхчун дай. И броня вай ца хилийта леш, вай наци ца хилийта гӀерташ, вай народность хилийта гӀерташ лелаш бу ваша. Народность яц, наци ю, Дудаевс аьлла вай ю наци. Вай народ а ю, наци ю, кхиъна наци ю. Цундела вайн государство еза. Вот что мы должны к чему идти. Ассаламу алейкум. Марша войла, Аслан. Аллах, Дала аьтту бойла вай. Всё будет ижа. Ва алейкум салам. Амин, амин. Аслан, у тебя это личностное. Что ты имеешь в виду, Шульдамаг? Аслан, мы знаем, что у них свой интерес, но чё он говорит, это хорошо, и ты никому не давай скачуху. Да, Ури, и ду вай боху, что со нийса кхеталаш, со Курочкинани, я Гончаренко, Курочкинана боху боху Гончаренко сан ши дош бийца аьлла, ну как, вайн накъост Таран дика ву Гончаренко, цхьа а къамел дац цу тӀе. Кхето а мегар ду, доттагӀалла таса а мегар ду, кхидерг а мегар ду. Но вай ойла еза массо а хӀуманна. Аслан, паранойя ларвала веза хьо, дукха герга ю иза стагана кху заманахь. Исаак, са ма гатде, паранойя йоцуш ду вай абсолютно. Сайга тӀе а веана кхаа сахьтехь, ФСБ, ГРУ-н тӀе, Сайд-Мухьаммад Какиев бохуш, белхаш бе баьхча, иза-м бакъдерг дийцича, паранойя ю моьттуш вац со, бакъдерг дийцича, тӀе шаьш ца баха бе, цо ша ца баха бегӀара иза, а юха се запись ю аьлла, сан накъосто шайна хаийтича, тӀаккха бегаш бина элира. Ша бегаш беш хилийра аьлла. Цундела даже иза паранойя яц, кхидерг вай сема хила деза. А паранойя бохург цхьа хӀума эр ду, ас, хьаваийта цхьа блогер ву-кх, охьахаавина, хӀинца уже дӀаяьлла цуьнан тешам, не дӀабаьлла, нормальный нохчи. Ас иштта агент, соьга агент ву бегӀара. Правительство бу бохуш наха, цу юкъера болу наха. Со вац, вац, со цунна гӀо деш, кхайкхамаш беш, кечъяздеш, цунна адвокат хӀоттагӀеш, сайн адрес цуьнга дӀа а дохьуьйтуш, цо мичахь а хоуьйтуш бохуш. Со лелаш хенахь, агент ву бохуш дуьйцура иза. А юха со кхеташ, наха бохучунах ца тийсаш, со кхеташ, со тӀаьхьакхиъна волавеллачу хенахь, юха хаттар дира, так называемый правительство ву бохуш Ӏаш волчуьнга. Иштта хӀун дина боху, иштта агент ву боху, дӀабоху аьлла. Суна ФСБ агент ву бохуш Ӏаш ву Ахмед Закаев. БаьхӀна цул тӀаьхьа. БаьхӀна цо суна. ХӀинца-м юха эцна цара. Цу хенахь бохуш, паранойя ю вай, шпиономания ю вай аьлла. Со Ӏовдал веш, со шпиономан веш, шавиг веш. Со цу тӀе валира. ХӀан-хӀа, вай яц шун паранойя, вай цунах ларало шун, вай пока в здравом уме, твёрдой памяти ду шун, дукха дика кхеташ а ду шун вай, шаьш цхьана хӀуманах ца кхетча. Ас бохучунах и сабехк бац, ас бохучунах шу нийса ца кхетар. Амма вай деш дерг, вайна юкъера гӀаьскхи агентура араяьккхича ду. А гӀаьскхи агентура ша верг а паранойя, ша верг агент ву ала бохуш, и дайа гӀерташ лелаш бу. ХӀан-хӀа, иштта дац иза. Кху юкъахь шорта агентура ю шуна. Соьгахь факташ ю шуна. Подозренеш ю шуна. Уликаш ю шуна. Дала мукъалахь, хан-зама хилахь. Гуча а девр ду, ца тоьуш ерг кхин тӀе а гулйийр ю, кхин а хир ду, но цхьа а паранойя яц шуна, цхьа а шек вуьйлуш вац шуна со. Наоборот, ала дезачунна ца олуш Ӏа шуна со хийла, презумпция невиновности сайна хӀун ю хуу дела. Ассаламу алайкум, Маш, догӀий шу, асан. Ва алайкум ассалам, Бамучари, хьо а вогӀий, Маш. Так. ХӀора нах. Цкъа кху комментарийш ца яздина гичи. Ай, я гӀерта цхьа дуьйцуш хир ду аша. Всё, иза дӀаяьлла шуна. И кхин ца юьйцу шуна вай и тема. Салам, Аслан. Есть такая благотворительная организация, набирает обороты. «Дари добро» называется. Точно не знаю где, но думаю, где-то в Европе. Ведёт свою деятельность в Инстаграм. Я не знаю ничего про эту организацию. Может, что-то я такое. Хазам хеза хила мега суна иштта название цуьнан цӀе. Так. Думаю, это очередная ГБшная ловушка против Ичкерии. Может, кто-то знает больше. Ца хаьа нохчий оза Ичкери, суна ца хаьа а юьйцу организацию. Амма вайна хьатуслой, вай предупредить бийр бу, дӀа а эр ду. Вай для этого неблагодарное дело ду и тӀе а лаьцна. Аш ду вай. Аслан, критикуй всё, что против нашего народа. Ты всё отлично знаешь и видишь, тем более у тебя здоровая критика. Баркалла, Ури, за понимание, дела. Баркалла. Так. Людям не до Ичкерии, боху Джон Траволтас. Все работают, хотят заработать, деньги платят, кредит, все заняты, типа. Цундела вай дойуш ду-кх. Эхь ца хеташ де деза гӀо бо бьюти, косметик. Да, абсолютно с тобой согласен. Эхь шена доьхуш хенахь хета деза эхь. ГӀо-ма доьхуш хенахь, это политика, дипломатия. Основная концепция чӀогӀа дика ю, 1100%. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Чем мы говорим на каждом собрании? Джумла, это молодёжь слепых, как котят, всегда врут так. Аслан, мне понравилась концепция Ли Куан, Южный Сингапур. Ли Куан Ю, Сингапур, да. Понятно. Джамла, Аслан, расскажи примерно, как будет этот протекторат для нас и вообще будет ли оно. Протекторат-то помощь боху ду, поддержка, управление, шефство. Вайна ахча выделить дан деза, вай, ну, ахчам сен деза, вай я первый дуьххьара дан дезаш дерг, вай кхиобеш кадраш бу. Судебный, полицейский, пограничный и система вай и нах Ӏамобеш бу. ТӀаккха цхьаммо шена тӀелаца деза иза цхьана пачхьалкхано, ахчал сов хӀума ду иза. Спонсор ву и вайна везарг. И спонсора суна Америка го. Америки таро ю, ницкъ бу, тӀаккха понравится дан деза Американ именно этот вариант. ХӀунда аьлча Американо гуьржашна йина ставка Кавказе. Советский Союзо йина дела. Но гуьржашна халахета, но иза нийса ставка яц. ХӀунда аьлча цу Кавказехь я туркаш черкешашна я, кхечарна я, муха хила, вай читаца ца деш, цу Кавказехь цхьа хӀума дӀагӀур дац, я дахана дац. Дахана даларе ма дӀадаха мега эр дара вай. ХӀан-хӀа, дахана дац. О, бӀешерашкахь, вайна хьайоьйуш йолу история, нохчий доцург, хӀуъа цига лаьтташ делахь, тиранический цига Ӏедал делахь, даже Сталин гуьржи волуш хенахь вай махкара дехара цо, полностью кхидӀа ма ца хилла. Вай Сталинан ший гуьржи хиларе терра, кавказец хиларе терра хаьара, вай къарлуш доций, вай культура хӀун ю. А гӀаьскхий шайн лай хиларе терра, царна вай къарлур ду моьтту. Дайча оццул вийча, 30% вийча къарлур вуй, 50 вийча къарлур вуй, 60 вийча къарлур вуй бохуш. Методаш-м цхьаъ ю геноцидный. А Сталинна хаьара, цхьа нохчи цу махкахь висахь, всё равно и къарлур воций, цо шийнаг лелийр дуй, шийнаг дуьйцур дуй. Цундела аьрда ду вай шадерш. Дай кхача дан, дайан ду вай. И болх бинарг вайн гуьржи Сталин ву, гӀаьскхи вуй, россиец вуй, коммунист вуй, КГБшник вуй. Но де хиллачу хенахь вайн ден дерг вайна хьагайтина. Американцаша гуьржий керста болу дела, там, и религиозный хӀумаш хьалха ца догӀу дела цара, наоборот, шаьш керста хилар шуьца юкъаметтиг ю бохуш догӀу цара хьал. Царна ставка йина. Иза ошибочно ду, хӀунда аьлча Сталино ставка йича, цара хӀума дӀадахийтина дац. Уьш хьалха бовлу, цхьа корматаллаш йолуш, иштта хилла бац, совет Ӏедал долуш, КГБ юкъахь бара шуна уьш, страшно дукха со времён Берия, со времён Сталина юкъа бахана, династия КГБшникаш болуш. ТӀаккха а дӀа ца дуьйдара церан. И преступный мир, и воры в законе, иза тоже КГБ система ю цигахь йоккха, контроль еш, кхидерг деш. Цу юкъа гуьржаша йоккха хьалаьцна, дакъа йолуш шайн КГБ отдел ю, цара хьалаьцна и преступный мир дӀагӀуш, цу тӀехь бара. И они вербовали, хӀинца вай ваххабисташ бу бохуш берш, бу бохуш берш. ХӀун бо вербовать? Иштта шайн юкъа и гуьржий, воришший, бандитший бо вербовать берш, и система яра лаьтташ. При всём при этом уьш КГБшникаш болуш а хӀух ца хуьлу. И КГБшникаш хилара а гӀо ду Американ, потому что уже маьрша бац уьш, уже они на чём-то висят, зависимы. Но ша берш бац, конечно, гуьржий ма мегар долуш къам ду, вайна ша верг ву Кавказехь мегар волуш. Но вайн ставка ца юра гӀаскхаш, хӀунда аьлча вайца йолу юкъаметтиг чӀогӀа телхина ю. Не получится искренне хӀинца. Апти Алаудиновс, мы общие ценности, ва из важ, мы там, мы русские братья, и навеки бохуш, къамелаш дара. ХӀан-хӀа. Цунах хӀух хир дац. Апти Алаудин ша ца веша цунах, ша ца тийша цунах. ТӀаккха гӀаскхий ца тийша цо дуьйцучунах. Даже цхьа Апти Алаудинов я Апти санна дӀавахийтина волу цига 100 я 1000, уьш хилча тӀаккха а цунах хӀух ца хуьлу. Есть истина. Цу нохчичунна чӀогӀа хаьа и истина муха ю, мичахь ю. И нохчий цу истинах тешача бен, искренне ша лелачунах тешача бен, тешаш хилча бен, цо истинное проявление нохчий до конца верно, преданно, вай санна верно, преданно нашим взглядам, нашим ценностям дукха бац. Цундела суна хетарехь и протекторат еш хилча, ставка на Кавказе, вайн американчин, церан технологи, церан герз Евросоюз юкъе и дахана хӀинца Украина муха йоьду, цу юкъе и доьлхуш. Вай система дӀа а хӀоттийна. Цига чохь ваххабист хила, хабашит хила, каратист хила, иудист хила, буддист хила, любой дин дерг шайн луъучу агӀор шайн дин леладеш даха, шу лардеш полици а хир ю, шу лардеш нохчийн спецслужба а хир ю, шу лардеш нохчийн пограничникаш хир бу, шун кхел еш, низам тӀера шу галдовлахь, нохчийн независимый президенту туа, о дуьнен тӀе хьа а телефон туа, решение шен совестий, хьалха Ӏуьллуш уголовный кодексций бен принимать ца еш, судхо хила веза. Муха а хӀуъа делахь, шен истори йолуш. Иштта ма буй вай нах тешаме болуш. ТӀаккха, например, дуьххьара кхуллуш хенахь и система, если в детали на углубляться, например, и судебная система контроль еш, можно создавать там комиссию надзора за судебной системой. ХӀинца кхуза Берлинехь Хангашвили вийна вали, Красиков, Вадим Красиков. Цунна кхел еш хенахь, цу чохь кхера ю чӀогӀа независимый ларалуш, хила лууш судебная система. Представитель города, от народа, саг ву цу чохь Ӏаш, от мэрии саг ву. Уважаемый, Берлинехь лара лоруш, Германехь шен цӀе а йолуш, цхьа профессор хуьлийла, дика саг хуьлийла, цхьа гуманист хуьлийла, суна цхьа и мила вара. Постоянно контроль еш, и суд дӀа муха йоьду, хьо цу чохь Ӏаш саг вара. Участвовать деш вац, он контролирует. Цкъа дош элира моьтту суна цо. Кхин дош ца олуш, просто шен контроль еш Ӏаш ву, чтобы суд был справедливым. Справедливый хила йиш ю кхел. Вай къомо лара лоруш, дош хеташ, вай кхел хуьлий, тӀаккха вай шадерг хир ду. И кхел ю вайн уьш ерг. И кхел вайн полностью КГБ карахь ю, ФСБ карахь ю. Цхьа хӀума цара шайгара деш дац. Цундела и протекторат бохург, 5 шарна а мега иза, 10 шарна а мега иза, вай президент харжа, парламент харжа, вай судебный система дӀахӀотта, вайн финансирование, вай Ӏамада, вайна юха чу инвестицеш яккхийта, хӀунда аьлча надёжно, вай Европейский Союз юкъа далур ду, через протекторат вай деш хилча, потому что вай дош олуш Америка хиларниг санна. Иза хилча, вай Европейский Союз юкъа, иза къомана развитие ю, иза образование ю, иза медицина ю, иза финансаш ю, инвестицеш ю, социально обеспеченный хир ю. Вайн Россия дала дезаш миллиарды, триллион, триллион долларов ахча ду вайн Россияно дала дезаш. И триллион долларов вай цаьргара хьадохуш хилча, вайна оцу Американо гӀо дийр дара и хьадаккха. Хьан цӀа дерзадан. Ну, а вай судебный система дӀа ма хӀоттийна, преступникаш хьалоьцуш, и преступникаш хьалоьцуш, хьа а балабеш, вай ЖагӀар-гӀалахь царна кхел еш, я хьа ца валалуш верг, по решению суда на месте приговор исполнение привести еш, вай болх беш, болх бан безар бу. Система хила езар ю. И всё для этого вайна гӀо оьшу, вай легально хила деза. Ас цхьа пример ялийра юкъа шуна. Оцу маршехь, тхо долуш хенахь, лагерь хӀоттайора. ГӀеллой, дӀадоьлхуш цхьацца меттиг ма ша долу латташ кху Европехь хӀоранна цхьа да волуш ма дуй. ДӀахӀотта меттиг бац, палатка хӀоттае меттиг яц, а там масийтта тхо. Юха цхьанна дӀахӀоттайо, хиъ деза тхуна, там, ламаз эца, там, лийча, юьхь-куьг йила, тӀаккха цхьа озера хӀума йолчу дӀа а доьлхий, хи йистехь цхьана сийча, цхьа хӀума леладо кху бахьанаш. ТӀаккха тхо дӀахӀуьтту, ас цигахь плакаташ дӀахӀиттайо, яздина ма ду английский маттахь, иштта тхо маршехь ду, нохчий ду, хӀара ду, важа ду аьлла. Нохчий байракх дӀатуху ас. Хьан боху вай французаш, дӀадовла кхузара. Шуна ца мега. Дов ма да, это наша территория, вайца полици кхойкхура, дӀадовла кхузара вай. Ала вахта да. ТӀаккха ас юххе американский байракх дӀахӀоттайо, нохчий хӀоттайо, американский хӀоттайо. И всё. Цхьа а проблема яцара тхан. Как пример боху ас. Вайна гӀо оьшу. А вай бегӀдари, вай бегӀдар ца Ӏаш, бусалба дин бегӀдеш. Тахана вай чӀогӀа гӀо ду, бусалба нах гӀо буй, изий, важий, кхаьрна хеташ, харц бу олий хӀума олу вай. Сирехь ИГИЛ лелийнарг вай дицделла Ӏаш ма дац и. Цхьана хӀуманна лелош ма дарий иза? Бага беш, топить беш, лоьлгӀича, гранатомёт тухуш, пулемёт тухуш, де букъ тухуш, ца деш хӀума дацара, и саг вийра. Вана кхин хӀун дагадогӀур ду кхаьрна аьлла хетачу хенахь, цхьа кхинарг дагадогӀу, саг вуьйр-кх цара, каким способом кхаьрна вуьйр ву олий. Бусалба болуш, цхьа акъида йолуш, цхьа нах бу бохуш лелаш болу нах. Йо, дӀа а хӀитта бой, массово, бисмал дешал, бисмал деша цхьа, 30 вала цхьа, тӀаккха тапча, тӀаккха хи чу охьакхуьйсу, иштта охьакхуьйсу, бойуш. И вай цӀарах, вай бусалба цӀарах дина ду шуна и хӀумаш. Цхьана хӀуманна специально дина ду, кхечара ца до бохург дац иза. В современном мире кхин цхьаммо пока дина хааделла дац, ша хьал, муьлш бара уьш, буддисташ бара-кх, Мали ма яцара, бусалба нах хьийзабеш. Цара цигахь иштта нах байара, ну, тоже. Ну, по кадрам телевизорш чохь гойтуш ца хилча, кху Европе, Западан и гойтуш ца хилча, значит, этого не было. Дуй? Если не показали по телевизору, значит, этого не было. Иштта ма дуй система пропаганды болбеш. Цундела вай кхета деза цу хӀуманах, что вай пачхьалкх дӀахӀотта гӀерташ дала, это одно. Если вай продаться, копейку урвать там, где-то там пост занять, аьлла вай, это совсем другое. Конечно, тӀаккха Кадыров дӀавоккхур ву шуна. Кадыров дӀавоккхур ву, цуьнан го уничтожить йийр ю шуна. Кадыров ша ван мега уничтожить, но го 100% и шаьш уничтожить еш, раз, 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 дӀаяьккхина, охьаховшур бу шуна. Цига охьаховш бан, кху Западо кечбе, хӀорш бу шуна аьлла. ХӀорш реза а хир болуш, гӀаьскхи реза а хир болуш, цхьа нах охьаховш. И мы останемся опять в составе России. Меня это не устраивает. Да зачем мы воевали? ТӀом хӀун дан бина вай, 300 тысяч саг хӀунда велла вай? Юха вай опять в составе России. ХӀан-хӀа. Россица цхьа хӀума мегаш дац. И золотое правило хила деза. Россия юкъе, вайн юкъе агентура ю, Басаевс баар 40 тысяч, баар 20 тысяч завербовать ю. Дукха население ю иза. Дальше цо уже кхин нах ма бой вербовать, уже шен сеть ма хуьлу цунах целая. И агентурша, и ша, и агентурша, уьш ша от власти отстранить беш, и дӀа а цӀандеш. Цхьа юкъе делёжки, грабёжи, убийстваш, иза хир доцуш. ХӀинца язма дара цхьаммо кланаш кхоьллина, и кланаш хир йоцуш. Для этого нам нужна помощь. Помощь Запада, помощь Соединённых Штатов Америки. И ду-кх вай бохург. И ду-кх протекторат ду, Министерство иностранных дел вай геноцид юьйцучу хенахь, Ильяс Ахмадов предложить динарг. Да, гӀаьскхаш цигахь считаться дан деза ду, церан эскар ма дуй вай территори тӀе лаьтташ. Ну, иза уже вай гӀо деш волуш буй, американцаш хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла, цара юкъаметтиг а нисъеш, конечно, вай, да, охьаховша дезар ду, Каспаров хуьлийла, бен вац циган Путин хила охьаховша дезар ду, вай охьаховшан куьг таӀа дан деза, кхидерг дан деза, вай хьалавала саг везар ву, вай представительш хила безар бу, кхин а хила дезар ду. Но это должно быть къоман бала сагатдеш, цу хӀуманца бен кхин бала боцуш, кхин интерес йоцуш, иштта вай хилахь, тӀаккха американцаш тергал дийр ду вай. А аферисташ, ну, они их используют, аферистов разных, там, мошенников, уьш использовать бина шай интерес йийр ю-кх цара. А вай бохург, на Кавказе оха шун интерес гарантировать йо-кх, тхуна маьрша тхо хилийта. Шу долу гӀуллакх дуй, шу интерес цигахь хуьлий, тхан пачхьалкх мукъа йолуш. Шу интересан тхо дуьхьал хир дац шуна, шо шуна гӀон, накъостий хир ду шуна. И вай гарантировать далур дац, халам хетар ду и кхечу къаьмнашна. Но тахана гуьржаш ца деш дерг-м дийр ду вай. Гуьржашал кӀезиг вай дала а по численности. А кхечу агӀо их цхьаьнга дан а лур дац, гӀаьскхашка а ца дан делла и. Вай махкара да деза церан, и Кавказ шай караерзе гӀерташ. И далуш дац иза, это невозможно. Иза объяснить дан деза, уже кхетта кхуза на Западе, цхьацца американцашка ас дийцани, они понимают это. Но надо, чтобы это было общее решение, и цунах процесс юлал еза. А для этого нам нужны документы, нам нужны умные люди, у нас должна дорожная карта, вот эта концепция. И мы должны вот в этом направлении двигаться. Дала мукъ лахь вай цунах гӀуллакх хир ду. Дала мукъ лахь. Ца хуьлий нохчашна, ца дезий, ца лаьий, опять же, я опять же ничего не теряю. Со дальше айса деш дерг аса дӀадийр ду, сайга далуш дерг. Вайр бу, хьан маж яций, хьан мекъаш дӀа ца даьшший, хьан хӀун яа динча там личность ма яций, я не имею значения, Дудаев не имеет значения. Важна идея. Идея ю вай гӀуш. А идея создания независимого, суверенного, независимый долуш, маьрша а йолуш, пачхьалкх ю вай юьйцург. Для чеченцев. Цигахь ша верг Ӏен йиш ю. Любой къомах, любой динах. Амма нохчийн национальное государство ю и. Нацизм яц и, национализм яц иза. Иза просто массара иштта кхоьллина кху дуьнен чохь, иштта правилаш ю уьш. Цундела еш ю вайна и правилаш. Со цхьана хенахь мел националист йолуш хилла хир ву со, и дан дӀадаьлла соьца, и дац. Благодаря Путину, Кадырову и другим ублюдкам и национализма цхьа дика болу, иза дӀаяьлла, иза возрастной хӀума дуй, воккха мел вара, дӀайолу национализма. Но национальное государство иза необходимо ю. И бохург дац цу махкахь нохчий армянал лакхара хир ву. Хир вац. Ша верг цхьатерра хир ву. Цхьаъ терра кехат тӀехь, документ тӀехь дӀаяздина долу низам царна, вай Ӏадати царна хир ду. Вайна ца луург вайга цхьаммо дойтур дац. Иштта ю кхин общих чертах аьлча концепция. Боккха болх бу и, вай бийр а бу, Дала мукъалахь. Да, есть, я подозреваю, что Гончаренко и другие политики начали говорить про Слуцкого для того, чтобы мы поднялись, чтобы устроить проблему России. Это заставит Россию остановить войну в Украине. Да, в том числе, в том числе. Но вай я фальстарт мегар дац. Фальстарт вай цӀарах кхийсийта мегар дац. Ни в коем случае. Вай пока тӀом бан йиш яц шуна. ТӀом бе бохург провокаци ю шуна. Украинехь дӀа а вахана шен луучо бе. Цига кхайкха а ца оьшу сага. Это провокация. Самая настоящая провокация. Нохчий очень подозрительно. Вон, по идее, Аслан, ладугӀу ас шу во всём подвох. ЛадугӀу ас, ищу во всём подвох. Но не без, конечно, крайностей, но вай сема хила деза. Бьюти, да, болх беш бу. Аслан, Джамалаев Нош, Аслан, коротко говоря, нам нужна надёжная опора. Будем делать дуа, чтобы Аллах дал нам такого союзника, который нам поможет построить своё государство. Да, совершенно верно. Маш кхел могуш къоман орам бу. Маш кхел могуш къоман орам бу. Да, нийса боху Исаак. Аслан, по-твоему, вообще возможно, что для нас сделают протекторат? Было бы хорошо, если это сделают поскорее. Но ас цхьа хӀума эр ду шуьга. Вай боьдуш тӀом а болуша, Ильяс Ахмадовс предложить йина протекторат, Ильяс Ахмадовс йина яц иза, болх бу цу тӀехь бинарг. Вай Министерство иностранных дел йина ю. Цу хенахь Ахьяд Идигов ас еш а, цунна критика йира цунна Ахьяд Идиговс. И Ахьяд Идигов не последний человек был в нашем правительстве, Ӏедал юкъахь вес йолуша, кхетам болуша, хьекъал долуша саг вари. И из-за этого не пошло дальше, развитие ца хилира цунах, цу концепции. Из-за критики появились, иштта дац, и предательство ю, иза, туда-сюда. Къам ма геноцидехь долуш дара. Вай цӀахь первый тӀамехь вай тӀом а бина, второй тӀамехь фактически гӀаьскхи а байина, кхин а хилла, шадерг хилла, амма фактически геноцид ма яри, неприкрытый. ТӀемалой как таковой шаьш спасать бар бен кхин болх болуш бацара. ХӀора дийнахь дом окружать деш ду чохь, уьш бойуш вайна хьагойтуш бара. ХӀора дийнахь. Дуьнено внутреннее дело России бохуш иштта лаьтташ дара. ХӀинца иза вопрос хӀуттур ду аьлла хета суна. Вот, тхо кхуза Ичкери мукъ яккха гӀерташ ду, тхо эскар гулдина, хӀара дина, важа дина аьлла цхьа хӀумаш долийр ду. Хьо предатель ву, американцашна дӀаяла гӀерташ вуй, хӀарий, важий аьлла долийр ду. Как сказали про Ильяса Ахмадова, когда он это предложил. Ну, хӀун дийр ду, и бохуш Ӏаш бу, уьш бохур ду, вай болх бийр бу-кх вай. Вайна хуучу агӀор вай Дала делла долу хьекъалалла вай совдовла йиш яц, вайна хуучу агӀор вай дийр ду-кх и, Дала мукъ лахь. Так. Аслан, респект тебе за израильский флаг. Шалом, Израиль. Аслан, кто должен обратиться к протекторатам, к кому? Чеченская общественность обратится. Вот мы обратимся, и сейчас документ вай чекхдоккхур ду, изменения цхьацца нести, юха консультироваться дан деза, цхьа жимма затягивается, тхо мел мукъа нах дац. Шадерг ца нисло тӀаккха. Массо а агӀор нисдан дезаш ду кхин. Всё сделаем, Дала мукъ лахь. Гойтур ду шуна, вай план ю, и гойтур ю-кх шуна, Дала мукъ лахь. Чекх ма яккха. Дала мукъ лахь, чекхъер ю. Ца яла дӀа а хоуьйтур ду, чекх ца елар, вукху ца хилар аьлла. ХӀинца цхьа вайн, вай цхьаммо управлять деш дац шуна, вай цхьаммо гонять деш дац шуна, вайга цхьаммо де бохуш дац шуна. Ваьш вайн дика хӀун хир дара теша бохуш, ойла еш деш ду шуна хӀара. Вай йолу таронций, вай долу хьекъалций, тӀаккха вай таронаший, вай хьекъалший дукха дац, тӀаккха долчунах тоам бийр бу. Пока хьекъал дерш а, чӀогӀанаш а меттах а бойла, сама а бойла, юкъ-юкъ бовлалц. Пока поддержим. Так. Как насчёт субтитров на английском языке для охвата больше аудитории? Уртов С. Очень хорошо. Мы очень рады. Давайте, давайте. Переводите, делайте с удовольствием. Тидам бийла оцу бел. Дала мукъ лахь, мегар ду, оцу ас сайн стрим дӀаерзайо. Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Всё будет Ичкерия, шадерг Ичкерия ду шуна. Шек дӀа ма довла. Керча ду шуна, чӀогӀа ду шуна, хӀинца самое внимательно хила дезаш, хӀинца вайн разные заманчивые, интересные предложенияш хир ю шуна. Вай Ӏеха ца дайта, хьовса ду-кх вай тӀаккха. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйса суьйре дика йойла, буьйса дика йойла, массеран.